Dakemna da·alni interview-ni ian last-gipa questions-ko anga nang·na ka·atnamo. Angni last questions-ara, na·a saksa me·chik YouTuber ong·a. Dakemna da·o BD-osan ong·ja, Bangladesh-osan ong·ja, an·chingni India Garo Hills-oba A·chik me·chik YouTuber bilongen bang·jok da·ode. Dakemna na·a nang·ni advice-ko gital me·chik YouTuber-rangna on·atna man·genma? Dake A·chik me·chik YouTuber-rangna anga dake aganna sikenga, na·simang da·o gital YouTuber ong·genchim ong·ode, ba subscriber bang·kujagenchim ong·ode, na·song dontongna gita nangjawa, na·song joton ka·angaibo, maina joton ka·achisa chu·sokgipa ong·na gita man·a. Anga an·tang experience ong·se iako aganenga, maina skango angni 15K ba 20K dakarango, angna komigiparang 1K-san ong·aiachim uamangan da·o angna batangna gita man·aha, mitamde 50K ong·na am·engaha, mitamde 50K above ong·aha. Angna komigiparangan da·ode batangaha. Uni gimin na·simangba nang·na batgipanan batangnaba donga, uni gimin na·simang dontongna gita nangjawa, joton ka·angaibo maina changsaode na·songba chu·sokgipa ong·gen, subscriber bang·bate man·anggen, uni gimin na·songni joton ka·aniko na·song dontongnabe, maina dontong man·jaojok ine dontonggenchim ong·ode, na·ade unon dongrikaignok, uni gimin na·simang man·a dipet joton ka·aibo, maina maiba chu·sokanide changsano sokbajamo, da·ona chu·sokna sikgenchim ong·oba da·o sokbajawa, indiba na·a sengna gita nanggen aro joton ka·na gita nanggen, unosan na·a chu·sokgipa ong·na gita man·gen. Na·simang joton ka·rurikangaibo, iasan angni advice-de, nikema sakantikon mitela angni agananiko ianon dontongnaha, nikema sakantikon mitela aro ia channel-ni nokgipakoba mitela. Sakantina Isol patichina. Mitelbea, ai gisik ka·tong gimikchi, Chesil CS Mark nang·ko. Na·a nang·ni valuable time-ko angna aroba angni viewers-rangna on·ahanina, ai gisik ka·tong gimikchi nang·ko mitela. Aroba bon·atna skangmo, angni namaskako nang·na aroba nang·ni family-na on·na ska. Isol nang· baksa aroba nang· family baksa ong·china. Aroba nang·ni YouTube channel dal·rorogipa, chu·rorogipa ong·angchina, Garo Hills-osan ong·ja, whole India, whole Bangladesh-o ge·sa niksenggipa YouTube channel ong·angchina. Indakemna angni ia wish-ko anga on·atna ska nang·na. All the best and best wishes for you. Aroba mitela sakantikon, indakemna angni video-ko iano anga matchotatna ska. Mitela.